Eh, niki tepuk tangan dulu buat penabuh tiangé. Tuh, iya, muani ada penabuh tiangé. Dia madan setara, oh, gender setara. Tidak nih megamel, ini orang nak lus tidak megamel sih gitu. Ini basang gedé, oh, nyanang ben. Potongan sing luung secara pidan. Ini ada yang penonton di depan, ulat matan sak rai ini. Énten kan ya? Énten tuh. Ini jangan ada pemunggal. Aduh, kacau kan. Sorry. Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Punapi gatra? Ya, suba pasti becik, yén gelem ujang mriki deh. Aduh, aduh. Ini tuh, kalau bajang ini kan mirip mamak-mamak. Ini bajang yang itu cuman kurang diet, kan, kenton, makanya perlu glor-glor gitu awak yang. Aduh, aduh, aduh. Kéné suba nasib saoria. Kéngkén cara gending. Sekadi gelas di lemari, yén kuangan ditu, mara ia ke sisi. Aduh, duh, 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 duh. Wah. Duh, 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 duh. Yeah. Duh, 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 duh. Wah. Duh, duh, duh. Udah tepuk tangan, Alin. Eh, Alin, eh. Oke, tuh, ning saori. Cara gelas di lemari, ya. Kapan-kapan pesuanga. Yén suba ada gaé gedé, mara pesuanga. Bisa dina-dinané jadi lemari, ya, ngoyong nanti maong, loh. Nanti kembang kéné. Aduh, Déwa Ratu. Pas kéné téh, saori, kapah aja ambil. Bingung saori. Berpikir saori. Apa dé jemak gaéné? Ali-alian kéweh, pesing lah. Nah, coba dé rai lantas. Oh, medagang, buka warung. Hah? Medagang minuman. Cek, sebilang wai telah minuman saori ya. Éngkén men sing telah. Bén kuren nyiup, bén panak nyiup, bén saori nyiup. Cek botol itu lantas lu, botolnya asli ada pengelah bekel. Uli 5 bulan tiang ngantiang telepon uli STI, sing ada-ada telepon ya. Makelo-makelo antiang tiang sing taén telepon, jeg telepon tiang ada masih. Pang nyidang yén tiang mablanja, kéto yén bisnis saori yén sing ngigel, lain seperti éngkén ada sing tawang. Aduh. Ané jani. Ija lakonan iku Cita Déwi. Adi padidian cuaca dini. Gelar gelur kéné gedén kalangané didian galak dulu cara bola. Ija. Kéngkén. Wah, Mak Ari. Kéngkén, Cit. Ih, pernah ané luung nang tumbén nang ngigel jeg engsap, eh. Jeg Ku Cita, Gék Ku Cita kéto nak, Mak. Oh, Gék Ku Cita, nak. Jani kesiaga, nah raga dengeng, mata lah mata dengeng. Engkén potongané patuh ya longsor kéné. Ih, kéto ngaran lo. Tarik nafas. Buang nafas. Ya, ya. Jepit, lepas. Jepit, lepas. Jepit, lepas. Apa jepit? Ya, satu. Ya. Lu udah olahraga itu. Oh, santai, santai. Iya. Oh, ini bahasa. Itu adalah salah satu pemanasan. Oh, pemanasan. Di mana kita sebagai wanita itu harus mengenal yang namanya olahraga. Olahraga. Biar terjaga bodi kita itu meskipun sudah mempunyai anak, kita tetap ramping. Ya, kau tau pasti kayaknya beda cara ci ini. Ini enggak ya, tepuk, tepuk. Merasa tertampar. Eh, sorry. Enggak. Enggak ketemu, udah. Minum. Sing, sudah mana nih? Kan udah aja ragu. Kan cuma ngorin, panak cenik-cenik ke goreng main. Aduh. Mak goreng mampu rumah. Kita nih. Cepat dong, kayak. Agak latihan, ayo, ewah, agak latihan. Lu nyeblak nih, kayaknya. Diam ya, Nak, ya. Diam ya. Jangan, Mama cari uang dulu ya. Orang lu banyak mama, mama. Pengen gaji ya, di sana wajib. 2 tahun dah saya ketemu gaji, Pak. No, kata siapa? Ayo gaya kok di story IG. Dia ngejeng polanya. Di Singapura pola makan. Semang kan sing makan, kenai makan. Begitu kita ini kok yang si pilates badan itu. Gini, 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 tuh. No, masih kena bodoh, ya? Kéngkénang setiap suang olahraga sunduk rasanya. Ada nak nang bakso dar, ada nak nang pizza dar, sing dadi buang-buang makanan. Ya gitu, artinya kita mudah terpengaruh. Mudah terpengaruh. Terpengaruh. Nah, ada rencana, nah, nggak pernah yang dikalah ini, nih. Cang sekep anak di rumah biar tidak dia datang ke keramaian. Cang sekep, cang sekep. Sebenarnya, ya, karena yang bagi panggung. Ya, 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 ya. Dulu ya, dulu ya. Dadah. Nih, bengi ngajen panak ni asal ya pelit. No, no, ya, no, no. Nah, no, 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 no. Ya, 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 kok kayak kai, no. Kai, kai, pada ini, no. Ini ada apa makan, ya? Ayo, ini, kau. Apa nih, kau? Apa ngumpul ya, lu lah. Ribet pisan keluarga ni betul. Oh, iya. Tinggal cara jam. Bukan. Berubah kehidupan cang setelah cang nganten. 90% orang cang berubah kehidupan cang. Berapa persen? 90%. Wah, itu kan 100, kan? Yang tidak bukannya cang bajang, coba deh, untuk mémé bapak cang ada di sini. Bagaikan ratu cang orang. Nah, aku yang ini menceritakan yang tua nih. Aslinya tua tuh mulut ya. Gak ingat cang bukannya tidak mémé cang. Terekam di telinga cang sampai dani konyang bapan cang dan ngendeng cang. Gak saya berhenti ngendeng. Ngendeng karena apa? Gak sayang keplok. Sayang keplok bagaikan ratu. Oh. Wanita ya, jadi kita merasakan ikan menjadi seorang ibu. Pidan dugané cang cenik, dugané cang alit, oh. Nah, peda mémén cang atau cang beli apa, pada tu beli apa, pada tu. Padahal ketika wanita sudah menikah, dia akan bisa menciptakan lagu. Nang kéngkén, kéngkén. Sing cang nyampat ya pedih. Sing cang nyakan ya pedih. Sing cang mabanten ya pedih, matuan cang coba ngikutin. Eh, cang matuan nyidek masih. Malas anak ni, Mak. Eh, malas anak ni tu. Pengen dadi mantu kau bos rajin. Bangun sededan, pengai bangun. Orang nyampat sing nyak, benar dia. Ngomong, ngaluh pesan ngomong, cara cicing ngongkong. Cicing ngongkong. Ngatarang, ngaluh pesan nuturang, yén sing taén ngrasayang. Di umahé bajang tiang kadi mangku. Di umahé bajang tiang buka baju. Sing rerén-rerén nyemain gegaén. Matuan titiang gejek-gejek kadi ratu. Yén sing kemulian ya sakti. Aduh, bisa sakti. Ya mau nenek bejak selip, becang ngalun nyetit ya. Saya balas gitu. Udah ilmu ya buat tingkat lima, cang pada tingkat satu. Terpaksa cang mengurungkan diri. Sedih, cang. Saya lagi sedih-sedih gitu. Kok cang nyiliang bahagia. Eh, tumbén iraga nyidang ketemu bin dini ngigel bareng di PKB tuh, di PKB sing dadi, ngeling-ngeling itu sing dadi sedih-sedih kita cara tiang ae lebah, liang, oh. Ya, sing apa ngranang gitu? Apa ngranang? Mémén tiang balih. Oh, matuan tiang mula balih jumah. Oh, saya balih jumah. Ya, siap, langsung. Oh, banjaran tiang mula balih. Bintang tiang balih onyang balih. Oh. Oh, makada nyiliang. Iya. Mémén ni mabalih mai ngempuk anak ni demen ngeling tu. Oh. Matuan ni kejar-kejar jumah sambil dia ngopi, mabalih ni dia TV. Oh, gitu. Banjar ni ada mai. Aduh, balih ni. Mai, oh. Yang balih ni. Oh. Kalah ni dah dadong. Adi kalah? Dadong cang liu nak mabalih kén ni. Ih, liu. Oh, désa, oh, banjar. Désa lain, banjar lain. Oké, itu nak mabalih dadong cang. Kenal dadong cang? Kenal. Wih, lu ratu. Dia ngabén asal. Eh, nak mati ulah, liu, nak menang. Nah, lu kena. Aduh, beraja-beraja kasus sesekan deh. Mana cang jalan mai, dia cang bengejak, merejak matuan, cang pagi nawang. Iya, kan, jak matuan. Aduh, ngerti nak, eh, ngerti nak ni. Raga tu kan sebagai gen milenial. Yo to Gen Y. Gen Y, yo to sing bisa mengikuti perkembangan zaman. Contoh cara cang ni, ingat nak aku? Ingat? Hah? Apa ni? Ada di si boneka-boneka. Tetep cang man mau naik tangi nawang. Oh, batis cang pang mau naik. Iman pun cang pang naik. Untuk apa? Untuk apa? Untuk biar suami cang tu tetap stay ngajak cang. Biar dia tidak berpaling pindah lagi. Raga harus bisa merawat diri, to, loh. Raga harus bisa merawat diri. Contoh, nah, cang mulai ni, nah. Pagi nak potong cara cang, nah. Ah, pagi, jogging. Jogging. Ah, tengai, ya. Tengai. Makan, lalu, makan. Baru nge-gym. Baru nge-gym. Ah, sore, sore, padel. Padel. Wah, tidak, sing ngelai ke padel. Ah, sore. Padel. Ini teman borok bawa-bawa tuh. Sek, sek. Oh, orang itu orang kain. Oh, gitu. Bang, ini apa masalah? Oh. Cang tau orang ngigel mai ke Art Center. Oh, nih, cang ngigel ke Art Center, nang mina, gitu, cang ngigel apa? Oke, kan, ya? Nang mina sing ke balik, cang sing, kan, gitu. Cang sing masalah, cang kan awang nih, cang sing cocok. Cang adi terang-terangan, Cing. Ayo, ke balik, ke balik, nih, ke balik, nih, sing itu meja di TV dong, cang jago ke cuma meja di Saya ini, dong, ini nak, ini, nak, ini, yang orang. Itu kan baca, ini, niat cang baik. Sebelum cang ngarep ke Art Center, cang kan olahraga malu. Olahraga. Padel. Padel, Bidatsu. Oh. Mana? Kan gua itu tahu. Bang, bersih banget Bidatsu. Nah, teko cang uling padel. Lewat cang lumintang. Lewat lumintang. Lewat cang lumintang, tepuk cang mobil matuan mani cang itu. Mobil matuan mani cang itu iseng lah cang ngomong. Tepuk cang mobil. Aduh, ini tuh. Cang sing nawang. Seduluran cang kal mandi, persiapan ini, malam buka baju, set, set, gitu ya. Set, gitu ya. Set, set. Ini cang, ini jemo nenek gitu. Set, oh, ya. Hah? Siap, Nek, kenapa, Nek? Belum, Mas. Biasa kita aja siap-siap kan, Mas. Mau sapi kan harus kita. Siap. Siap, Nek, kenapa, Nek? Oke. Jani matuan ini wani suba dini. Orang jani apa? Pokok ni marah tekan ni udah di sisi. Orang jani orang. Kéné, Nek. Oke, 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 oke. Agak-agak takut, ya, kan? Hah? Kéné, Nek, cara di pengadilan, aso. Hah? Oh, kéné, Nek, marah, cang kan teka uling padel. Tepuk cang, bapa ditu, Nek, di mobil, Nek. Ah, ya udah. Ah, iya, batok, Nek, cara mémé ngajak pisaga raja, Nek. Wéh, kemampuan ni jalan dua tuh ayo, kadang-kadang mitra, kadangnya Tuan ni nakal dengan mamitra. Sorry. Eh, sorry, kan, kan? Ngapain mamitra? Ngapain mamitra? Tidak untung ada mamitra itu. Lebih baik kita setia, karena yang setia itu mahal. Asik. Setia itu mahal, hanya bisa dilakukan sama orang-orang yang baik. Kalau mamitra itu bisa, ya, ada. Setia itu langka, gitu. Setia itu langka, termasuk di masyarakat langka. Oke. Oh. Gitu, namanya. Cuma itu nyata gak buat teman-teman itu. Amin. Eh, jangan lu. Ini ngajak mamitra ya, Bapak. Bapak nak dua cito. Oh. Oh? Iya dong, nak nih, Bu, Bu, berat. Oh. Oh, oh, berat ini, Bu, yang berat ini, Bu. Udah ya, dulu, aku yang ada ini. Begitu mari saya sama tato. Bungut dia mah sulam. Bungut dia sulam. Tahu sih, kadang ini. Iya, kadangnya. Ini, ini. Ini, nah. Oh. Ini, ini, ini. Kelas berapa? Kelas 3. Kalau Kak Yodi, kelas berapa? Kelas 1. Oh, kelas 1. Oke, sedang ini menembok kamu. Kalau yang ini, kelas berapa? 3. Hah? Kelas 3? Bongsor sekali ya. Siapa nama bapaknya? Hasan. Ibunya siapa namanya? Uce. Uce. Uce, bapaknya Asep. Nah, sekarang kalau yang gede ini bisa nyanyi? Bisa. Yang viral-viral itu tahu? Coba ya, coba ya. Ini, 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 ini. MBG. Masahin rendang. Buah apa yang paling manis? Buah lilin. Selain lagu MBG, bisa lagu yang lain, bisa? Bisa. Ya, coba, coba, lagu apa? Coba. Kita bersama ya. Oh, iya, iya, boleh bersama. Yuk, yuk, gimana? Dulu kita sahabat, berteman bagai ular, mengharap jadi kambing. sing nebak, yang banget. Ini ya masih lelah. Itu tadi namanya tari apa, Nak-nak? Puspanjali. Puspanjali. Tadi nyanyi sudah. Jangan dipikir ini nanti gulung ya, ya. Sekarang bisa dan berhasil? Bisa? Ya, pandangan ke depan saya di sana. Dan berhasil, ya, di situ ada dulu di sana. Ada dulu, hai guys. Gitu, ada. Di sana, hai guys. Gitu, ada. Ya, sekarang dan berhasil, toh? Ah, so, ida dané tahu dan berhasil? Ini, yang dia pasti sing nawang, yang dia pasti nawang. Pasti nawang, pasti. Ini kan. Yang dadi saumé beli selisné, nyusuk kandung tiangé, akan jatuh hati. Ah, seni. Kayak ingat. Kayak ingat, coba, nah, coba, coba, coba yang ini. Ini pasti ya selesai mah TikTok. Oh, TikTok kan ini berani. TikTok gitu, nenek, nenek, lagi HP, menang, deh, naik di HP. Siap ya? Sudah siap? Sudah. Siapa tadi namanya? Luna. Yang mendadak lupa soalnya. Siapa nama mamanya? Siap ya? Jangan begini, nggak apa-apa. Siap, nah. Tiang dadi saumé beli dadi nyusuk jantung tiangé, apa jatuh hati. Cita, cita, tiang. Coba ulang, nah. Ini terus kene. Coba ya, ulang lagi ya. Satu, dua, tiga, sekali. Tiang dadi saumé beli dadi nyusuk jantung tiangé, apa jatuh hati. Tiang dadi saumé beli Alpha dan Beta. Lanjut, lu bergerak, ya. Oh, begitu ya? Oh, begitu ya? Ya, itu, Dek Dina itu siapa yang ngajarin di rumah? Siapa yang ngajarin? Siapa yang ngajarin, ya? Ibu. Mana ibunya? Setidaknya panak kasih ngebak ke panak. Oh, ini anaknya kucing juga. Eh, ayo, ayo, weh. Weh. Ini anaknya siapa? Ini anak siapa ini? Mami. Mana bapaknya? Mana bapaknya? Udah suruh tadi di rumah jangan bilang-bilang. Eh, ini generasi apa? Yén yo ngancan melihan, bo, ngancan melihan, bo. Ini bicara tema, jadi kita nggak mengerti. Ini pokoknya yang ada dalam dunia kita yang memuliakan. Jadi, Pak Ajin, ini hal yang positif, biar apa menjadi generasi yang luar biasa di kedepannya. Generasi emas, jangan ada orang kering, ada dari bawah. Makanya harus bimbing. Mereka ini memang sudah, apa namanya, cepat ya mengikuti teknologi, jadi ya mengikuti teknologi dengan adanya media. Gampang saja. Rumah sedeng lo, lo. Apa né ngranang lo liang kadi jani, ha? Ada dini ring Giri Kusuma. Ada né, raga ajak dadua di padukuhan Giri Kusuma. Saman, ya, nanti dadi nak bajang. Apa buin cara mara? Aduh, terus nak kalajang mai. Apa raga, apa adané ilmu raga berbagi dengan anak-anak generasi selanjutnya. Itu, lu langsung punah generasi sekarang. Ané jani dua kali. Jani, kau mangkil ini bapak. Nah, harus mangkil. Nah, mang ada berita baru. Sing kena ban raga. Nah, ini masuk sing ada tepuk dan bapak. Jangan, jangan, Ri pangkajanira Sang Aurta. Ya, ri kramanira Sang Pinaka Panuka. Ring wontening pasraman ngretawaning. Ya, Giri Kusuma. Natanan wani. Iwala mangkin beporaya. Wataki-taki beporaya dah waki sang. Gas kiri sing ulung. Aduh. Oh iya, iya. Aduh. Wih, jeneng ayu, Pak, mantu sing tepuk. Aduh, kakak. Ampun. Ampun. Sing tepuk. Yén cingake apa cantik, kan cingak. Agak sampun. Oh, yén tepuk anak SMA. Yén pisaga panjang, jelas tepuk. Aduh, sing héngkén. Mula ketua, mula kepedang. Jé, mata kalah, mati mata kabur beliau. Yén tutup mati. Yén pakai mati. Yén wayah mati. Kalau besek mati, ya. Aduh, kalau saya nyalah kéné ketomben. Pesu di galang, sambur di galang. Mangké niki, Po. Wau nangkut akéh nak mriki. Wau nangkut akéh nak mriki. Tak kira, tak kira. Eh, sik, sik, sik. Neko, neko. Saya tadi pas makan. Hah? Saya tadi pas makan. Iya kan orang tua nggak masalah. Sami nak sampun akéh, wau nak mriki. Niki madué, Po. Waduh, ni yang di dua. Lengkap kayak keluarga, jadi ngalih gaé. Panak kurang punya milu aja. Oké, Kak, ini cara tiang, Kak. Ini cara Bapak, Kak. Ya, nika ya panak-panak, ya, nika kan cara Bapak cucun, Bapak. Oh, sailung, kemana kita semua? Ayo, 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 mana nih makanan kawin, kawin, kawin. Ya Allah. Buku apa? Niki kok nak menaik, Po? Apa madan begitu? Niki kok menaik ada, ada, Po. Niki, Po, kengken mana? Dado, dado, Po, mati kok saya ini mana naik, lho. Tadi beli batis di limo, nyo, di. Oh, kadén, kadén beli batis, kene. Tangan niki, Po. Oh, nah, mula ya kéto gunané menyut dadi anak luh. Kénkén sesanané dadi anak luh, sangsing dadi ngesap. Kadén ngenué-ngenué pidan beliu nak lingsir-lingsir nyatuang. Ramané nu mati, luh luwih buka nyai. Apang bisa ngaba raga nureksa déwék bangsa sai. Pangga kanti dadi wasta atolan makebet ipun sesai. Wah, raga. Iya dadi kanu, kemudah ning apa pedéwékan. Asing dusun, asing isi cepat. Dodok itu raga. Apa buin lantas ngenah pelang pejalané, marasa benya dadi nak luh jegég, konyang kurenan anak apa-apa lantas. Ah, kan doyan kok, tiang ada kurenan anak. Lo nyemak gaé mau mitra selingkuh sing dadi, apa buin jani dunia pergableran lagi tidak baik-baik saja. Ini bapak nawang dunia pergableran. Mulai oto urusan dingeh bapa, eh. Ya, dia mah ingat, kok. Oh. Kan ada anak orang. Ingat, eh. Kenapa lo sampai nyawang Oh, ada tumbang ya, tuh. Ke salon, ke mall, perawatan, oh. Nah, itu suba. Di suba ni kita sing dadi robo, ni jegég dadi nak luh. Lajin mesin raga apa sepatut keginan. Sing gitu lah. Gitu. Apa buin tepuk apa busan di pasraman suba nyen. Di dewa ngajak dadua ngajin nitih. Mula ngigel, mula anak madan apa je, apa je keahlian. Eh, patut gitu. Sampun, sampun, ngere, kayak gini. Oh. Sareng pun pemberian gitu. Nah. Pun bisa, ada. Itu berarti, ya, walau mati dengan apa beling sira rama ya bapa nanakku matur. Né jani ada udah sadar. Raos apa kapining Dewa ajak bangga. Mapan suba wana manumaya bapa nak suba lingsir. Makejang suba sangun sing nu bayu cara pidan. Jani kena apa, wéh? Mapan ada sadnyan Ida Sang Maha Prabu, kang sida bapa ngrereh jadmané utama, kekaanggehan dadi penasehat di kerajaan Negeri Kusuma. Tuh, mawinan jani jalan. Idungan bapa jani déwa ngajak dua mapelarah tuh makejang. Urin para kramané nyén ya. Japi tui suda wangsa apa juga gimana ya, wéh. Ya dadi milu nyai apa. Dan pada bulu ini. Nama bulu nak sing masalah tuh. Artinya nyén dia dadi ini, sira dan dada. Apa pemang menyematan penilaian? Ada di kekakon apa? Yang bisa ya nyawan. Patut bertengah dia berasa apa, terjelangkap apa dan di sisi.